Video. Video. Iya, tadi. Guru, sisian guru sampun siaga, Guru. Ambil zoom. Ini ya, Bu? Iya, iya, Bu, bareng. Ya udah. Nah, kalau itu gelap ya. Oh, gitu ya. Ini otomatis nih tinggal pencet. Nih ya. Ih, sisianku, rasamu ya tidak. Halo, sisian-sisiané Guru makejang, lo. Iya, coba kira hakana kawisayati. Mapan, rasidung jagat Medang Kemulan. Kénkén ia jaonya. Jani mapan ada tugas, jani sing kéto lo. Nguwunga jagat Medang Kemulan. Dang kénkén, dang kénkén. Masaut, masaut lo. Akéh wantah sisian guru wantah. Iya, kita ngaran sisia mautama. Eh, ba mara madan sisia mautama. Ya, begini untuknya. Iya, nénak sama kane sida. Énak yata mangkin tata kilamar watané kayangan dalu. Ah, jadi tukuk, jadi tukuk, jadi mangkin kiring guru mangkin ke kayangan dalem. Lah, anak atangian kesepsang. Atangian. Nah, bangun, bangun, jadi banyak lo, tukuk, tukuk, jadi pejalan guru ring kayangan dalem lo. Nah, jadi lo, jalan guru. Tegak, tegak. Lanjut, ya, Tongos. Ini? Singgih, singgih, titiang. Raksa sisia makejang. Lah, énak pada age-age. Singgih, singgih, belakang, Tongos. Bila marwataning sira Sang Hyang Betara. Hyang, Hyang Paduka Betara. Sira nanak Paduka Hyang Betara. Sira yang ini Paduka Betara. Betul. Sira yang Pacang. Ami tusing wara nugraha marang wénten sira yang. Abih, abih, abih. Jé, abih. Suksmaning panditanian sira Kumara. Marwataning jak sira Hyang Paduka Betara. Inggih. Sampun wusan. Weruh para duraha ring sira Hyang Paduka Déwi. Mangkin lah kenak. Ledang Paduka Déwi. Alungguh parwanta ayah. Lah kenak Paduka. Sisian Putra Samuyakti. Loh, loh, sisian-sisian yang jero makejang, loh. Loh, enak reh akan kau saya tuh. Masa jadi reh, reh. Weruh genah tuh soang-soang ya teman. Tong alih, alih, tong oh, jadi yang reh, iban nyai, loh. Ruk